Kodi mungaganize chiyani ngati dziko limodzi lingasankhe mtsogoleri wake watsopano pamene nkhondo ikuchitika ndipo adani ake akudikira kudziwa dzina lake kuti amutsate? Izi ndi zomwe zikuchitika ku Iran padakali pano pambuyo pa imfa ya mtsogoleri wamphamvu wa Iran amene ndi Ayatollah Ali Khamenei. Dzikolo lanena kuti lasankha supreme leader watsopano. Koma chodabwitsa kwambiri ndi ichi, dzina la mtsogoleri watsopanoyo silinalengezedwe mpaka pano. Koma funso nkomati nchifukwa chiyani? Chifukwa maiko amphamvu monga America ndi Israel akudikira kudziwa yemwe wasankhidwa ndipo akuti akhoza kumutsata nthawi yomweyo akangodziwika. Kodi zimenezi zingatanthauze chiyani pa nkhondo yomwe ikuchitika? Kodi zingayambise nkhondo yayikulu pa dziko lonse lapansi? Ndipo kodi Donald Trump ali ndi cholinga chotani pa mtsogoleri watsopanoyo? Mukanema uno tifotokoza mozama mmene mtsogoleri wakale wa Iran anaphedwera, mmene Iran yasankhira mtsogoleri watsopano, zomwe America ndi Israel akukonzekera, komanso malo omwe Israel idawukira ndi zifukwa zake, komanso mmene izi zingakhudzire dziko lonse. Choncho khalani mpaka kumapeto chifukwa kumapeto kwa kanemayo tikambirana chinsinsi chimene anthu ambiri sakuchidziwa pa mphamvu za mtsogoleri wa dziko la Iran. Langa dzina ndi lomwe lija Mike Thompson. Kuti timvese bwino nkhani tiyenera kubwerera zaka zambiri zapitazo. Iran ndi Israel mu nthawiyo asali adani, ndipo mzaka zakale mayikowa ankakhala ndi ubwenzi wabwino ndipo ankagwirizana kwambiri maka pa malonda, chitetezo komanso ndale. Koma zonsezi zinasintha mu 1979 pamene kunachitikano Iranian Revolution imene anthu anawukira dzikolo kusintha utsogoleri wa mu nthawi. Mu 1979 anthu a Iran anapandukira boma la Shah Mohammad Reza Pahlavi. Boma latsopano linayamba kususa kwambiri America ndi Israel. Kuyambira nthawi imeneyo ubale wa mayikowa unasanduka mkangano waukulu, ndipo Iran ndi Israel sanamenyanepo mwachindunji nthawi zambiri, koma akhala akumenyana kudzera mu magulu ankhondo mayiko ena monga ku Syria, ku Lebanon, ku Iraq. Izi ndi zimene amazitchula kuti proxy war pa chizungu, nkhondo yosakhala yachindunji yozembererana kudzera mu magulu. Ndipo chinthu china chimene chakhala chikuyambisa mkangano ndi nuclear program ya Iran. Israel ndi America amakhulupirira kuti Iran ikufuna kupanga bomba la nuclear zomwe zingakhuze chitetezo chawo, ndipo Iran imanena kuti ikungofuna mphamvu ya magesi ya nuclear yokha osati monga momwe America komanso Israel amaganizira. Mzaka zaposachedwa Israel idachita ma airstrike kumalo ofunikira ku Iran, ndipo malo ena omwe adawukiridwa ndi monga Natanz nuclear facility, malo omwe Iran imapanga ma centrifuge a uranium, chifukwa Israel inkakhulupirira kuti Iran ikupanga zida za nuclear ndipo akufuna atawukira. Ndipo malo ena amene dziko la Israel lidachita kwa ataki ndi Pachin military complex, malo osankhidwa kwa ma missiles ndi zida zapamwamba za nkhondo, ndipo chifukwa chake akuti amafuna kudula zida zomwe zingagwiritsidwe ntchito kuwukira Israel. Ndipo malo ena ndi Fordo enrichment plant, malo osungiramo uranium wosankhidwa kuti apangise mabomba. Ndipo Israel inafotokoza kuti ikukhulupirira kuti Iran ikufuna kugwiritsa ntchito nuclear power ku ntchito za nkhondo osati za magesi okha. Ndipo malo achinayi amene dziko la Israel lidachitako ataki ndi Kamarabad military base, ndipo awa ndi malo omwe akusogolera magulu a rocket ndi drone. Ndipo Israel adachita izi pa chifukwa chokuti athe kudzimanga masoko ndi gulu la Israel akayesa kulowa ku Iran. Ma strikes awa anachitika mwachinsinsi komanso mwakuthawa. Amayembekezera kuti apangisenso chisokonezo cha ndale mu Iran. So zolinga zenizeni za dziko la Israel pochita izi zinali kulesa kuopsa kwa supreme leader amene analipo mu nthawi Khamenei, komanso kufuna kusokoneza programu ya nuclear ya Iran, kupangisanso kuti Iran ikhale pa chisokonezo cha ndale, komanso kulesa mayiko ena kulowa pakati pa nkhondo. Ndipo ma strikes awa anapangisa Israel kukhala gulu lopanga ziganizo zomwe zingapulumutse chitetezo
chitetezo chawo, komano zaphatikizaponso kuonongeka kwa zinthu zina zimene anthu wamba achitidwa nazo affect. So pamene Israeli idakulisa ma strikes kunatanzi Pachin, Fordo ndi Kamrabad, Irani idayankha ndipo kuponya kwa missiles ndi drone ku Israeli kulimbana ndi gulu la America lomwe lidalowa pakati pa nkhondo. Pamene nkhondo iyi ikupitirirabe zidachitisa kuti mtsogoleri wamkulu wa Iran amene ndi Ayatollah Ali Khamenei kuti aphedwe ndi ma airstrike amenenso adaponyedwa. Andi izi zinapangisa Iran kukhala mu chisokonezo chachikulu cha ndale, ndipo bungwe la Assembly of Experts linayamba kusankha mtsogoleri watsopano. So bungwe la Assembly of Experts linakumana mwachangu kuti lisankhe mtsogoleri watsopano, ndipo malingana ndi malipoti chisankho chachitika kale koma dzina silinalengezedwe chifukwa cha chitetezo. Maiko ambiri ayamba kutumiza asilikali ku Middle East monga United Kingdom, France komanso Spain ndi cholinga chakukhazikitsa chitetezo chawo ndi kuonetsetsa kuti nkhondo isadutse malire ake. So mitengo ya mafuta ikuoneka kukwera, malonda pa dziko lonse ayamba kusokonekera, chitetezo cha dziko lonse chayambanso kusokonekera, ndipo zinthu zayamba kuchitika chifukwa chakutsatira kwa nkhondo imene ikuchitika. Supreme Leader wa Iran ali ndi mphamvu zambiri kuposa president, ndipo iye amasankha atsogoleri a nkhondo, amayang'anira ndale za dziko komanso amakhuza nkhani ya chipembedzo. So choncho kusankha kwa Supreme Leader watsopano kukhuza kwambiri dziko lonse, ndipo malingana ndi zomwe anthu alankhulapo akaswiri ena, ndipo akaswiri olankhulirapo pa nkhani za maiko alankhula kunena kuti pali njira zitatu zokha zimene akuzembekedzera kwa mtsogoleri watsopano yemwe wasankhidwa: kulesesa nkhondoyi mukudzera mu mkambirano, kapena nkhondoyi kukula kwambiri, kapena kuti Iran itha kubwenzera mwamphamvu. So njira iliyonse ili ndi zotsatira zazikulu pa dziko lonse. So pa dziko lonse lapansi anthu akudikira kudziwa dzina la mtsogoleri watsopano wa Iran. Kodi adzabweretsa mtendere kapena nkhondo? Yankho lake lingasinthe mbiri ya dziko lonse. So dziko la Iran latsankhano amene ali Supreme Leader koma sadatchulebe dzina, kamba kunena kuti mtsogoleri wa dziko la America Donald Trump adaopseza kunena kuti akadziwa yemwe wasankhidwayo akhala nayenso ndithu chidwi kuti aone kuti achita naye motani. Malo ake amene wa Iran afotokoza kuti aulosa dzina lake akakonzesera bwinobwino zokhuza chitetezo ndi zina zonse, koma musayiwale kuti Supreme Leader ndi wamphamvu kuposa president kumeneku ku Iran. So ziyembekezo ndi zimenezo kunena kuti nkhondo ikhoza kukula kwambiri, kapena nkhondo kutha kudzera mu mkambirano wa mtendere, kapena Iran kukuza mphamvu zake pa nkhondo. Zinthu zitatu zimene zikuyembekezedwa chifukwa choti Supreme Leader ndi yomwe amalamula kwambiri komanso amene amatsogolera zochitika za dziko. Ku military amakhala wamphamvu, ngakhale ku chilichonse kandi ku judiciary kusankha anthu oyendesa malamulo amakhala iye zili m'manja mwake. So yemwe akuyembekezeka kulusidwa ndi yemwe wanyamula mayankho amafunso amene ndine tili nawo kuti tiyembekeze zotani. So ngati mwayikonda video iyi musayiwale kuchita like, komanso ngati muli pa Facebook musayiwale kuchita share, ndipo ngati muli pa YouTube musayiwalenso kuchita subscribe. So tiyeni tikumanenso mu kanema wina wotsatirayo. Langa dzina ndi lomwe lija Mark Thompson. Bye.